Ito Boss JC yung mga carbon niya oh. Ayan oh, kakapal oh. Ayan oh. Carbon dito sa intake manifold. Meron pa dun sa loob. Ayan oh. Oh. Slauging. Ayan oh. $80,000 kilometer lang po ito. Makapal pa sa loob oh. Yan oh, lilinisan pa natin yun. Yan po mga tropa, okay. Ito, nakibkiban na natin ito. Yan kanina oh, nalinisan na natin yan. Hugasan na lang yan ng surf powder para kikintab.